Disinilah Burteleci, negeri di atas awan, tempat langit menunduk menyapa bumi, kabut menari di antara pinus, membawa dingin yang justru menenangkan jiwa. Dari ketinggian ini, dunia terasa jauh lebih damai. Tak ada hiruk, tak ada bising, hanya bisikan angin dan napas alam yang hidup. Setiap embun di rumput pagi, seolah menulis pesan tentang ketenangan dan syukur. Saat cahaya matahari menembus kabut perlahan, kita sadar betapa indahnya kesederhanaan. Burteleci bukan sekadar pemandangan, tapi tempat di mana hati belajar untuk diam dan bahagia.